Kita ini kadang awak ada mengaji lah, mengatakan bilanya kita tuh 3 hari kada tadengar ilmu mati hati kita. 3 hari kada tadengar ilmu mati hati, karas hati. Nah makanya seminggu tuh paling kada 2 kali menuntut ilmu. Mun kawah hari-hari banyak aja wah ini jalannya. Nah hari-hari itu majelis ta'lim memang sekali seminggu. YouTube ada aja. Buka YouTube, cari penceramah-penceramah kita, guru siapa hendak didengar. Buka aja di YouTube tuh. Siapa pian tulis misalnya mencari guru siapa, tulis aja ngarannya. Insya Allah ada aja kayak itu timbul di YouTube kayak itu. Nah mencari guru siapa, guru fulan, guru fulan, guru fulan, cari aja di YouTube. Nah bila sudah membuka di YouTube tuh jangan lupa tekan tombol lonceng untuk subscriber kayak itu. Alayau aja. Jangan lupa like and share deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi karrama bani adama wastafa minhumul ulama wa ikhtara minhumuz zuhada wal hukama wal kurama wa faddala minhumul arifina billahi was sifati wal asma وأذاقهم لذة المحبة وأطلعهم حقيقة الأشياء من الأرض والسماء والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا أعيننا وطبيب قلوبنا محمد إمام الرسل والأنبياء وعلى آله وأصحابه السادات الأولياء وعلى التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد. Yang mulia para habaib, para syaraif, para tuan-tuan guru, para muallim, yang terhormat Wakil Bupati Kabupaten Hulu Sungai Selatan beserta seluruh pejabat yang berhadir dalam kesempatan acara malam hari ini, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan kehadiran kita pada malam hari ini mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah malam hari ini kita ditakdirkan berkumpul di tempat yang mulia ini untuk memperingati haul orang-orang mulia. Berkumpulnya kita di tempat ini untuk mengenang orang-orang yang mulia. Mudah-mudahan berkat kita mengenang orang mulia, kita pun dijadikan oleh Allah sebagai orang yang mulia, dunia maupun akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam selalu tercurah dan terlimpah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat dan seluruh pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Hadirin sekalian, dalam kesempatan ini kita memperingati haul Al-Imam Qutbul Bilad Maulana Muhammad Arsyad bin Abdullah bin Abu Bakar Al-Banjari, sekaligus kita memperingati sahib hadhil wilayah Al-Arif Billah Al-Syekh Muhammad Tahir bin Syahabuddin, yang makam beliau ada di sana lah, di situ. Oh Talimpuah Han, ada melihat lagi di jalan tadi. Biasa ya masuk ke situ lo, cuman tadi kada tapi hawas meti jalan dari malam nih. Ya tak pakai ilmu melipat jalan tuh bang, bisa jadi ada tapi kelihatan lagi jalan. Bila sudah naik bismikallahumma ahya wa amut, talipat tam jalan dah. Dalam kesempatan acara malam hari ini kita lebih fokus kepada sejarah atau kehidupannya Datuk Kalampayan, lebih fokus ke situ karena al-fakir pribadi, ulun pribadi, masalah manakib Datu di sini ulun
kada tapi menguasai benar. Tahu aja pang, cuman kada wani bepandir kalau ku salah. Nang patut tuh bukan pian di kampung sini, nang bepandir kisah datu di sini. Yang penting kita mahauli sidin salajur. Nah, kitab yang ulun pegang adalah kitab Manaqib Datu Kalampayan. Jadi kita fokus untuk belajar dari sejarah hidup beliau. Mudah-mudahan Allah turunkan rahmat yang banyak berkat ini. Hadirin sekalian, Tuan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari dilahirkan pada malam Kamis jam 3 dini hari tanggal 15 Safar 1122 Hijriah bertepatan dengan tanggal 19 Maret 1710 Miladiyah, dari seorang ayah yang soleh bernama Abdullah dan ibunya yang solehah bernama Siti Aminah di desa Lok Gabang, kecamatan Astambul, Martapura. Beliau merupakan anak yang soleh dengan budi pekerti luhur dan menunjukkan tanda-tanda kecerdasan yang tinggi. Karena itu ketika Sultan berkunjung ke Lok Gabang dan mengetahui kebaikannya, Sultan langsung tertarik lalu menjadikannya sebagai anak angkat dan sangat menyayanginya. Karena kelakuan datu ini mulai lagi halus memberi kapingin. Lalu orang tuh melihat ketujuh, mulai lagi kakanak tuh kelakuan sidin sudah mengambil hati orang lain, bisa menyentuh hati orang lain, sehingga raja nih asa kapingin maharagu kakanak nih. Bajalan raja Kalok Gabang melihat ada datu nang lagi halus nih bari kapingin kelakuan, di bepadah sidin lawan abahnya datu Syekh Abdullah. Bepadah, anak ikam nih hakun kah ku bawa ke istana, aku aja nama haragu ku bari kapingin nih kakanak ngene. Hanya kan ada kakanak tuh ada nambari kapingin, ada nambari muar. Mensawat nang kakanak bari muar tuh pian bah ada nyaman lu melihat aja kada hakun kita. Nah, memberi muar tadi bang melihat muhanya. Naudzubillahi min dalik. Nah, makanya kita tuh hidup mun kawa muha kita tuh diulah memberi kapingin. Itu nah, orang melihat tuh memberi kapingin biar kada bungas tapi payo. Itu nah iyanya. Biar bungas orang kada katuju ya, Pak. Nah, parai juga. Pada muha kada rata kada, cuman bilanya sakali mengilar lu hende ke orang ha. Nah itu nah iyanya yang tujuh orang kada pang bungas cuma keturunan payo yang itu tak memberi kapingin jar ano mun bungas kada pang aja cuma melihat sidin tuh ketujuh aja memberi kapingin. Nah itu tuh muha memberi kapingin tuh nak diulah-ulah itu nak diulah-ulah itu pemberian dari Allah Ta'ala. Lalu digaduh oleh raja, oleh sultan kerajaan Banjar di zaman itu. Datu Kalampayan ini diharagu, dijadikan anak angkat setelah mendapat izin dari abahnya Datu Syekh Abdullah. Abahnya Datu ini orang India. Wa kana Abdullahi Banjar Hindiyatan mansya'an walok Gabang maskanan. Abahnya Datu Syekh Abdullah itu lahir di India tapi kemudian hijrah ke Banjar, jadi orang India abahnya Datu. Kada tahu bang India manalah, nan jelas orang India, entah parakkah lawan bubuhan Syahrukh Salman Khan, Amitabh Bachchan, Hrithik Roshan kayak itu kan, parak nang buah Kareena Kapoor, Preity Zinta kayak itu, nang pipinya beluang tah. Lebih nyanyi tahe disambet di India tuh kui batahe payo ada tehnya banyaknya kui batahean ya payo aja di sana di negara ini kada payo kui batahe bungulan jorong makan kui batahe. Napakah artinya tahe di sana tuh lah ada kada taitihi juga tuh artinya. India tapi bunga-bunga surah India nih lah harat juga anuannya nih Tuhan maulahakan tuh mungkin berkat Nabi Adam kah turun di situ jadi bungas benar tuh kawan orang Arab nang bunga-bungas nih India dan Arab bunga-bungas benar
Kita di Indonesia ketahuan hidung handap-handap. Kita Indonesia nih, tahu nasib aja bang dah. Wujud rasa sayang sultan ini adalah diberangkatkannya beliau dengan biaya kerajaan ke tanah suci Makkah pada usia sekitar 30 tahun untuk memperluas ilmu agama. Ketika raja sudah maharagu Datuk Kalampayan, kalau kada khilaf tuh mulai umur 7 tahun sudah dibawa ke keraton kerajaan Banjar, kemudian diharagu di situ sampai umur 30. Berarti Datu tuh diam di kerajaan Banjar 23 tahun. Dididik di sana, dinyamani, Datu tuh diam di situ. Bujur-bujur diharagu oleh pihak kerajaan. Karena kejeniusan kepintaran Datu, raja ini mempersiapkan generasi penerus yang handal. Ini wujud perhatian seorang pemimpin agar masyarakatnya itu bisa memiliki generasi penerus yang handal. Makanya ini kan salah satu program pemerintah daerah Kabupaten Hulu Sungai Selatan, bagaimana caranya menciptakan dunianya bagus, akhiratnya bagus. Kayak itu apalah semalam tuh biar nyambat. Dan dunianya artinya makmur, nyaman, masyarakatnya aman, damai, pekerjaannya bagus, sejahtera, makmur, jadinya rakyat nih. Ini pintangan dunia. Pintangan akhiratnya pun didukung oleh pemerintah. Ada majelis didukung oleh pemerintah, ada masjid, ada musalla, kekurangan apa, pemerintah siap mendukung. Nah ini namanya wujud perhatian pemerintah untuk memikirkan kayak apa agama itu maju. Dipikirkan juga pondok-pondok pesantren untuk mencetak generasi-generasi yang agamis. Itu wujud perhatian pemerintah. Coba kalau pemerintah ada mendukung biar, kan harapan pokoknya aja pemerintah bila ada majelis tutup, buntet sekampungan. Kayak apa orang hendak nang alim, majelis tutupi pemerintah, pesantren ditutupi pemerintah. Lalu nang bebas dibuka, diskotik dibuka, bubuhan pelacuran dibiarkan. Ini ngarannya merusak masyarakat. Tapi alhamdulillah visi dan misi pemerintah bubuhan pian di sini ingin menciptakan bagaimana dunianya masyarakat Kabupaten Hulu Sungai Selatan ini makmur, sejahtera, akhiratnya pun dipikirkan supaya bahagia berataan. Itu untungnya pian. Jadi terima kasih lawan bupati dan wakil bupati yang sudah memberikan visi dan misinya nang kayak itu. Syukur, terima kasih dan bubuhan sidin. Kalau kadada bubuhan sidin parai kita, di kampung tuh kadada nang megel mepe. Nah jawab wakil tadi nak milih megel nih. Mai ngatakan milih tuh jangan pati bakal he. Nak nomor 1 ke nomor 2 ke cucuk ranai. Jangan pati nang buhuwel. Ini kada. Aku justru ikut nomor 1 hayam kota Sarah. Hendak hayam namana ke 1 ke 2 kata Sarah. Yang pati gigir. Megel ibah menangnya duduk renai ya lagi awak maka bakal heboh muran. Itu jurang hungang. Ada berpikir awak betatai rumah berbeda pilihan bakal hei. Aku aja megel ibah menang pai tahu lagi kau bisa situ menyelesaikan. Duduk megel 5 tahun 6 tahun apa ada seorang maka bakal hei 5 6 tahun. Yang itu jurang ada pintar. Hungang bahasanya. Jangan kayak itulah. Silahkan berbeda pilihan tapi tetap persatuan dan kesatuan dikedepankan. Jangan sampai pecah belah gara-gara pilihan itu. Jangan sampai, terserah pilihan tuh hati nurani masing-masing. Kita ketujuh lawan si A, pilihnya. Kita ketujuh lawan si B, pilihnya. Jangan memaksakan kehendak kita membawai orang memilih si A, memilih si B. Terserah orang nak milih siapakah. Kampanye silahkan dijalankan, tapi masalah pancucukan itu pribadi masing-masing. Nah kalau bebawaan orang nyucuk sorangan jika dalam tak ada patih hendak bebawa seorang, ada nyaman nyucuk tuh banyak manusianya. Milih, yang mana utak atau orang milih nang megel tadi kisahnya. Kata wajib bubuhannya ini bila tersambat nang kisah kayak itu ya dah nyambung. Allah ya Rabb.
Dididik Datuk Kalampayan nih bujur-bujur sampai sidin umur 30, lalu ujar raja berangkat pian ke tanah suci Mekah. Di samping untuk berhaji, beliau juga untuk memperdalam ilmu agama. Itulah orang Bahari. Orang Bahari itu bila tulak ke Mekah kada mau satu mat. Amun tulak satu mat lawas di jalan. Soalnya di jalan 3 bulan tulak bakapal banyu. Bulik 3 bulan, setengah tahun di jalan wara, mentulak 40 hari rugi, lawas di jalan wara. Makanya orang Bahari itu 1 tahun, 2 tahun di Makkah, ada yang 10. Kalau Datuk Kalampayan di tanah suci 35 tahun, 30 tahun ada di Makkah, 5 tahun ada di Madinah. Itu Datuk Kalampayan. Lawas idin di Makkah tuh luar biasa, di Makkah dan di Madinah. Bepala lah orang Bahari sebujurnya. ONH itu ongkos naik haji wayah ini dibanding ongkos naik haji Bahari Taganal Bahari, wah ini murah. Berapa jar naik haji ongkosnya? Ya anggaplah 40 juta misalnya kan. Di tahun ini misalnya naik haji 1 juta jamaah, insya Allah akan melaksanakan ibadah haji untuk seluruh dunia. Entahlah Indonesia dapat berapa ribu kayak itu kawa ditulakakan. Jar habar itu namanya 60 parai ada watulak nang kabawah aja nang ditulakakan. Ini nasib aja pang lagi jangan tuha kami ini nang belum tulak. Kada kawain aturan pemerintah kayak itu kan. Makanya pian berdoa banyak berduit aja. Bila banyak berduit ONH plus nyaman. Bayar 200 juta lebih sedikit tah. Nyaman pian tulak haji itu mun kau baik plus sakakale. Plus itu saraba nyaman. Ngarajagin plus nyaman. Pokoknya bila plus tuh nyaman. Hotelnya parak lawan Masjidil Haram ya lah. Bila di Mina itu di Mina Kadim andakannya bubuhan plus saja nanti Mina Kadim tuh. Nang paling parak tuh bubuhan plus saja. Menang regular nih jauh. Orang Mandak karanjakan di Mina Jadid situ orang Mandak. Mana datangnya ada ke Kadim itu jauh. Nyaman plus juga pian mompian berduit dasar. Makanya mudah-mudahan hadir nih barataan sugih. Nyaring aminnya bila sugih tuh. Bila banyak berduit tuh nyaman. Pokoknya bila duit banyak nyaman. Urusan apapun nyaman. Lah duit banyak tuh. Mbah, nya ada amalan tuh nang kada kawa pakai tasbih wara kawa. Aku kudu aja mana tasbih aja tunggal amalan kada kawa, bazakat pakai duit, naik haji pakai duit, kada kawa kada berduit. Enggak ada duit maulah bayar tasbih di pesawat maulah. Udah mau orang. Aku aja bayar tasbih aja kan orang bunga ngeluarkan tiket tah. Nah, bayarnya pakai duit. Ada nang amalan tuh harus kita memakai duit. Nah, nyaman kalau berzakat, bersedekah, bahadiah, pakai duit nih jalannya. Naik haji pakai duit, menaiki haji pakai duit juga kan. Ada kawan menjujur ya pakai duit loh kok. Menaiki haji. Lalu datu tulak ke Makkah untuk memperluas ilmu agama. Nih Bahari itu orang tujuannya ke Makkah. Pokoknya bilanya nuntut ilmu ke mana? Ke Makkah. Nih Bahari wayah ini bang kada awal lagi langsung ke Makkah pian. Ke mana aja hendak nuntut ilmu? Aku di Makkah aja. Di Makkah tuh di mana lo? Kada di itihi sekolahannya nih boleh ke kampung bisa bahual. Bujuran pian. Aku jadi Makkah aja sekolahan mana dulu di Makkah tuh. Amun sekolah Karusaifah oke lah datangnya sama kita. Karusaifah tempatnya Said Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki oke sama kita. Sekolah ke tempat ulama-ulama lain atau belajar di majelis taklimnya Syekh Usamah. Syekh Usamah tuh salah satu murid Abuya Said Muhammad Al-Maliki. Oke boleh ke kampung kada bahual. Busiah tamasuki sekolahan nang itu tuh ngaleh. Orang bahawal, nah mulai dah cuat memprotes. Melihat orang berziarah kubur, wah syirik sambatinya syirik tuh. Bepian tulak kabake tuh. Hatina tulisannya kodol pengumumannya tuh di higa makam Sayyidina Utsman tuh. Berdoa kepada orang mati, meminta madad dan syafaat. Bahwa minasyirkil akbar tulisannya. Ini termasuk syirik yang besar. Itu tulisannya. Kata percaya datangi ke bakek sudah biar. Hati di bakek itu tulisannya kayak itu.
persis di parak makom Sayyidina Utsman. Andakan pamfletnya nang gonol gitu, persis di situ. Mau salah-salah buat di sekolahan ke kampung bahwal wan orang kampung nyambapa hendak bahawal nya anak memprotes apa aja dijalak bahaulan bid'ah kena nyambapa hendak pemaulitan bid'ah nya wah nyambapa betarbang nya anak mah haram makan nyaman lah kayak itu di rumah karena salah buat di sekolahan. Amun bahari di Makkah tulen sama lawan kita, makanya di Ma'la tuh bahari kubah hibah di situ. Makom Siti Khadijah kubahnya kenal, makom kai Nabi kenal kubahnya di situ. Akhirnya sampai tahun keberapa diratakan kubah tuh kedada lagi, tinggal rata dengan tanah. Sampai wah ini sakit hati kita melihat. Kenapa? Makom ulama-ulama besar yang kutub-kutub pangkat mereka di sana kadada tandanya sama sekali. Coba pian ziarah ke Ma'la, kalau kada tabawa ahlinya pian kada tahu ini kuburan siapa. Kalau kada tabawa na ahli sejarah, kalau tabawa ahli sejarah kan nyaman melihat, oh ini makomnya batu nomor 2 di kotak nomor 100 berapa, ini makom Syed Muhammad Al-Maliki. Oh di sini pula Syed Muhammad Amin Qutbi, ini Syekh Hasan Masyad, ini abahnya Syed Muhammad Syed Alawi bin Abbas. Tabawa na ahlinya, nyaman jelasakan. Pindah lagi ke Ma'la yang di sebelahnya sana. Nah ini batu yang 3 biji makomnya Habib Salim bin Abdullah bin Umar Syatiri Sultanul Ilim. Ini batu yang terkenal ini makomnya Al-Qutub Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Segab Jeddah. Di sini pula makomnya Syekh Yasin Padang. Nah ini makom Imam Nawawi Al-Bantani. Itu mentabawa na ahli, mentabawa nang sama pada buta apa ada kawa makam hipangin leh sama berarti menetangnya betulisan ada betulisan. Nah, kecuali makam Syekh Maimun Zubair itu ada tulisannya, makam Syekhuna Syekh Maimun Zubair itu ada tulisannya tuh di batu, nang lain ada betulisan pian kan kayak itu tuh. Coba jaka wadah kita di Ma'la tuh kira-kira hibak lan kubah, jaka Ma'la tuh bandak di wadah kita hibak tuh lan kubah diulahkan aman-aman aja, tapi karena di sana sampai tahun berapa itu sejarahnya itu diratakan dengan tanah, termasuk di Baqi' diratakan dengan tanah. Jadi kita nan datang nih mun kada tabawana ahli kita kada tahu nih makomnya Ummul Mukminin Sayyidah Aisyah, nih makomnya Sayyidah Fatimah, nih makom keluarga Nabi, nih makom Syekh Saman, kita kada tahu lagi karena kada ada tanda-tandanya, kecuali tabawa nang bujur-bujur ahli pian. Ya Allah. Lalu berangkat datu ke Mekah. Tapi sebelum berangkat itu beliau terlebih dahulu dinikahkan oleh sultan dengan seorang perempuan yang salehah warga istana bernama Bajud. Sebelum tulak ke Makkah, Datu Kalampayan dikawinakan. Kawin hulusidin lawan bini pertama nih ngarannya Bajud. Makom Datu Bajud ada di Kampung Keramat Baru, masuk di Pekauman Martapura, arah ke Datu Bagul situ tapi betarus yang bebilok pian bebilok ke kanan Datu Bagul. Nah betarus di makom situ ada Datu Bajud, Datu Biduri, ada makam Syekh Abdul Wahab Bugis, kawan Datu Kalampayan, diambil minanto oleh Datu nang kainannya tuh dikawinkan lawan Syarifah kan, anaknya Datu Kalampayan nih. Datu Bajud bini pertama. Pas ditinggalkan itu rasa-rasanya Datu Bajud ini betianan Datu Bajud ditinggalkan ke Makkah. Ini hebatnya keikhlasan Datu Bajud bibiniana, betianan rela malapas laki tulak jauh jaga satu mat lawas tulak 35 tahun. Coba binian wahina ayah pak nih tulaknya udah ikhlas melepas laki, rela mahadang sampai laki datang kadada nang ngumel napa-napa, kadang gerunum napa-napa. Coba binian wahina lain wahana dah mulai laki ninggalakan mulai sibuk mecek HP. Laki kada datang 2 tahun deh nalipon nih buka sidang kenapa kah? Oh, aku nih palalai bepadah nah tampul ada nah hendak len aku kan non itu binian wahini wenang sidin kada tetap mahadangi Datu Kalampayan. Masya Allah lah tuh binian bahari dibanding binian wayah ini.
wan binian wah ini pian da tahu papa banyak nah hendak kawin wara mengaji ilmu kawin kada. Makanya kawin tuh silahkan kawin tapi mengaji hulu sebelum kawin. Negara kata linga. Lalakian kabibinian ka sama. Kenapa? Lalakian ada bisi kewajiban kepada bini, bini pun ada bisi kewajiban kepada laki. Kada mau nah istilah kawin tuh kawin kayak itu wara. Nya mau ada tanggung jawab. Bini ada tanggung jawab, laki ada tanggung jawab. Tuh dituntut tuh bibiniannya ilmu-ilmu nang kayak pahlawan laki itu dituntut. Itu jangan tahu memei hataros gawian. Bisaan memei aja. Termasuk adab bibinian itu jangan menggatok ampun laki amun kada beizin. Arti ampun laki itu harta laki lah bahasanya tuh kan. Amun kada beizin. Itu termasuk bagian daripada na wajib dikaji oleh binian. Termasuk HP bibinian HP laki itu jangan diudak-udak tanpa seizin laki. Dengar kata linga. Amun laki bang boleh lah mau udak HP bini boleh. Han guru jeng itu ngarannya lakian nama nang sorangan. Bukan kayak itu kan kita pimpinan di rumah tangga. Pimpinan berhak mencek ampun anak buah. Tapi anak buah kada berhak mencek ampun pimpinan. Lah itu adab pang pian. Takunakan hak ka guru-guru adab to. Dimunnya seorang ketujuh ba ambil kada bepadah wan laki berarti kada badab ngarannya. Nah termasuk bibinian itu kada boleh ambil duit laki kada bepadah. Kada mau duit laki duit seorang dah mau belum lagi babnya tuh kada mau bapukul berata kayak itu dah boleh duit laki duit bini dah mau kada mau orang kayak itu inya laki ini ada tanggung jawab bilajarnya nigasan napakah ikam berarti itu jatah bini kayak itu kada mau dirangkop berataan berapa laki ulihan kop dikukut berataan itu lain kayak itu kecuali lakinya ridho itu lain lagi urusan. Ambil duit laki kada bepada haram apa kada? Ambil duit laki kada bepada haram apa kada? Nah lakian nanya hotakan haram jalakian. Binian kira-kira apa jawaban? Ambil duit laki kada bepada haram apa kada? Wani nyuap. Pernah dalam hadis itu diceritakan buka dalam kitab Mukhtasar Abi Jamrah tuh ada kisah Hindun ini bininya Abu Sufyan kan bahari kafir lalu masuk Islam. Sebujurnya Hindun ini menyakiti hati Nabi benar bang karena waktu perang Uhud itu Hindun balas dendam disuruhnya si Wahsy mamatii Sayyiduna Hamzah bin Abdul Muttalib. Wahsy ikam merdeka bila kawa memati Hamzah. Apa ada si Wahsy ini kan budak hitam, orang negro, orang Nigeria, orang Habasyah. Ahli menombaknya, diandakinya ujung tombak tu racun, dicarinya inya perang Uhud tuh kada mencari siapa-siapa, nah dicarinya Sayyiduna Hamzah. Karena iming-imingnya inya merdeka. Sudah dapatnya takut pas kena jantung membuat Sayyiduna Hamzah syahid waktu perang Uhud. Yang maulah hati Nabi apa ngarannya tersayat kayak itu nah luar sakitnya kayak itu karena melihat Mamarina Sidin itu dicopot jantungnya kemudian dimakan mentah-mentah oleh Hindun. Itu tuh sesuatu yang paling maulah Nabi itu tergoncang lah bahasanya tuh manusiawi lah ini manusiawi. Makanya waktu Hindun tuh masuk Islam modelnya Nabi itu rasa kayak apa yo? Adalah rasa ngaleh, rasa apa kayak itu nah. Tapi ngarannya Rasulullah tuh bersifat rahmah, kasih sayangnya tetaplah Nabi itu memaafkan. Dimaafkan. Pas Hindun ini sudah beragama Islam, Abu Sufyan pun masuk Islam. Ternyata ada watak dari Abu Sufyan itu nang kada kau dibuang. Apa wataknya? Pamalar lawan bini.
Abu Sufyan tuh pimpinan tapi pamalar lawan bini. Lalu Hindun betakon lawan Nabi, ya Rasulullah, kalau laki kada memberi nafkah untuk hari itu, berapa keperluan hari itu untuk makan si bini, untuk makan si anak, laki ini kada memberi, bolehkah aku mengambil duit laki kada bepadah? Jawab Nabi apa? Boleh, tapi nang sekedar nafkah hari itu. Berarti bila mengambil balabih maling kada? Maling. Misal sehari jatah belanja bini 50.000, lalu laki kada mau unjuki hari itu, bayar bini hendak nukar iwak, nukar sayur, nukar macam-macam, kada diunjuki oleh laki, maka bini boleh mengambil duit laki kada bapadah 50.000 aja, kada bapadah. Bila mengambil 100, 50-nya bulikakan bahasa. Cuma aneh, binian wadah kita bukan seperti itu. Kalau sudah tak ambil duit laki 100, 50 dipakai, 50-nya wassalam, pasti hilang. Kada papa juga jabahnya ikhlas, sah pasti gerang ikhlas. Lo kok sih nak nukar ruko kenapa kah? Makanya binian aja bisa-bisa mula hukum andika. Dengar kata linga. Bah jago guru ini mau memai kami wara malam ini. Ya kada pang tuh bagian daripada aturan berumah tangga. Itu nah, jangan sing ambil duit laki. Kecuali laki ini menuyuk berataan, pokoknya umanya aku udah tahu urusan duit, aku begawin cariakan aja, ikam aja tukang pingkuti. Nah itu lain dah urusan. Tuh udah pindah ke tangan bini urusan duit nih. Tapi mau kawa lalakian nih, nanggari talingalah. Mau kawa jadi lalaki itu duit jangan dituyuk ke bini berataan. Ngaleh keluarannya tahu lah. Belah udah tak bini, biar nak nukar rokok gini ngaleh, belah udah tak bini itu. Iya lamun bini paham, sih bini kada paham. Mau unjuk aja mau ambil pina manis muha udah seorang hendak mau ambil minta bah masam muha mau unjuk, jangan kayak itulah. Ada sapa paleh lalakiannya ditinggal lawan jadi bibini, jangan curigaan taros wan laki kemana apa ngejaman ndak duit mau jualan aku ke dakon, mau orang berduit di tangan tuh nyaman laku ben kamiris napa kan nyaman bayar langsung. Mun lawan bini berataan duit tulak sejambal pirot dah bawa duit apa ATM jauh misalnya nih, SMS banking kada gaul juga nih, HP aja telelet warna kayak apa SMS banking. Perlu juga kita nih bawa duit di awak tuh perlu juga kayak itu nah. Itu tasarah pian lah urusan rumah tangga pian masing-masing. Ulun kada kau atur, kalau pang pian aturannya nang kayak ini tuh urusan rumah tangga pian. Ulun kayak ini aturan ulun di rumah tangga ini urusan ulun. Rumah tangga kita masing-masing, antara satu rumah tangga dengan rumah tangga yang lain peraturannya berbeda-beda tergantung kenyamanan masing-masing. Jangan rumah tangga saya yang satu mau urusi rumah tangga yang lain, jangan, rumah tangga masing-masing jadi urusi. Namun seorang tuh tunggal mengikuti duit, bini kada mengikuti duit, itu tak kenyamanan seorang. Ada bini nang tunggal mengikuti duit, laki kada lalu, itu kenyamanan inya. Atau berbagi dua bisa juga, terserah aja, itu urusan masing-masing. Ulun kada kau arahakan tuh terserah buan pian aja. Allahu Akbar. Ngomong kawa tuh tadi harus ada lakian tuh duit di tangan, jangan kada. Oh pindah hendak kawin kah napa? Layau dah mulai layau dah. Masya Allah. Han kayak itu tuh guru aja bibinian aku nangkat hakonnya. Ya kayak itu, jadi bila duit banyak di tangan lo pikir nak bini abahnya tau itu nang beri muarnya, lalu dikukut bini duit berataan. Allah ada juga pang bibini itu nang kada tahu di bahasa pian. Ulun biasa tetamu bibini nang kada tahu apa-apa, lakihnya datang begawi ini sudah kantong laki ini dicaluki berataan, hanya ram datang belum lagi napa-napa, nah mana saturan bilanya laki udah muncul nah dicaluki ke kantong. Ya Allah, jadi bibini nang itu. Na'udzubillahi min dzalik.
nyaman gaji lewat transfer juga malah. Jadi kan ada bini marah putih itu lewat transfer aja. Bapripasi pulang kudenya deh. Anu apa narannya nang nama angka tuh apa Pak? Passwordnya, nah itu. Nah ini Datu Bajud ikhlas menulakakan laki untuk mengaji ilmu agama. 35 tahun kumpulannya Datu Bagana di tanah haram baik Mekah maupun Madinah. 30 di Mekah, 5 di Madinah. Nah kalau kita bercermin di sini sebujurnya kita supan. Apa supannya Guru Jar? Supan karena Datu alim mengajinya sekian puluh tahun. 35 tahun Sidin mengaji di luar negeri, belum lagi di Banua. Wajar Datu alim benar, wajar Sidin memahami benar lawan ilmu agama. Kenapa kita maka bungol? Kenapa kita kada paham ilmu agama? Wajar karena mengajinya kita satu mat. Wajar. Kawala kita nuruti Datu kalampayan mengaji. Ada harapan nang paling ma'aur orang hendak mengaji ilmu lalakian khususon hendak babini itu nak iyanya toh pokoknya rahatan sekolah tuh pikiran hendak babini itu dah. Makanya kata Kak Wabian bila sudah nang tanpa bini ini banyak nang parai sekolahan tubihal ilim baina fakhidain nisa, disumbalih ilmu itu di antara dua paha bibinian. Udah tarasain nang antara dua paha tuh parai dah. Nang lain sekadang-kadang lagi nyaman nak ada jadi lu kupe nyata aja orang mung kawatun nang kawin tapi tetap sekolah. Kayak itu nang mantap. Jadi biar kawan diagaki sekali sekolah beragam dua laki bini itu orang bila belajaran Fathul Mu'in itu ada minik lagi guru menjelaskan kisah bab nikah bab nikah lambu kurehing ya karena sudah berpengalaman. Itu orang ini kenang kebanyakan ada mau kawin ampe sekolah bila mau kawin ampe. Nah ini nang kada menuntong mengaji nih nang kada menuntong nih lalu untungan nang kada menuntong nih untungan bila mau takawan orang baik bila mau takawan nang membuleles kelakuan banget pada nada maka jurang pesantren situ jurang apa kelakuan maka kayak itu ya inya takawan nang itu tuh Bang. Nah lalu dihalusi oleh guru-guru kita mungkin menuruti Datu kada kawa berpuluh-puluh tahun nah kakak itu 10 tahun barang sudah mengaji 10 tahun tuh lalu dilajari ilmu-ilmu insyaallah mendekati lengkap ada juga nama ngurangi pada 10 7 tahun paling dikit benar mengaji itu 6 tahun paling dikit benar dah dikit pada ngintu kecuali otaknya encer banget kayak Imam Syafi'i, Imam Bukhari misalnya otaknya yuha nonton ilmu di 3 hari sampai lagi tapi sekali belajar langsung sekali baca tuh sakitapan hafal sapinah tuh sekali buka aja hafal langsung paham pulang ayuha hendak 3 hari mengaji biar kita ini kadang awal kada mengaji lah ngatakan bilanya kita tuh 3 hari kada tadengar ilmu mati hati kita 3 hari kada tadengar ilmu mati hati karas hati. Nah makanya seminggu tuh paling kada 2 kali menuntut ilmu mun kawah hari-hari banyak jauh ini jalannya. Nah hari-hari itu majelis taklim memang sekali seminggu. YouTube ada aja buka YouTube cari penceramah kita guru siapa hendak didengar buka aja di YouTube tuh siapa pian tulis misalnya mencari guru siapa tulis jangarannya insyaallah ada aja kayak itu timbul di YouTube kayak itu. Nak mencari guru siapa guru fulan cari aja di YouTube. Nah bila sudah membuka di YouTube tuh jangan lupa tekan tombol lonceng untuk subscriber kayak itu alayau aja jangan lupa like and share ngerti kan untuk hal like and share itu bahasa kekanakan wahininya. Jadi bila sudah melihat YouTube tuh mau hendak timbul terus tekan subscribernya 4 jadi subscriber juga. Jadi bila ada live streaming kah ada video-video hanyar keluar inya kawa pian malihati pulang oh ini video sidin nah hanyar nah kawa mutar pulang kan kayak itu tah. Allah sakit gila hanyar mengaji ke Makkah sidin belum bulik lagi ke Benua ada kisahnya nih kada tuntong nih
Guru-guru beliau sewaktu di sana diantaranya Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Qurdi. Kemudian spesialis beliau mengambil ilmu kebatinan kepada Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Kalau kita melihat umur, Tatuha Datu Kalampayan 10 tahun pada Syekh Samman. Datu Kalampayan lahir 1122, Syekh Samman lahir 1132, 10 tahun bedanya. Umur anom paguruan daripada anak murid. Anak muridnya tuha, gurunya anom. Tapi kata bapak, nang dipandang datuk biar nih orang umur anom tapi ilmunya sasak. Itu nang dipandang sidin. Maka maambillah datuk ilmu kebatinan khusus kepada Syekh Samman Al-Madani. Nah sehingga kita orang Banjar ini parak ikatan emosional kebatinan kita ini dengan Syekh Samman. Karena apa aja orang Banjar itu bila bahajat batawasul lawan Syekh Samman lakas kabul karena tataliannya parak. Coba kita tawasuli wali-wali nang lain belum tantu pian. Karena jalurnya tuh jauh lawan kita. Nang ini nih parak, nang parak ini lakas nyata patoh, bahasanya parak tuh tapatoh modelnya tuh. Bukan berarti membelakangi wali yang lain, bukan. Wali yang lain semuanya hebat, tapi ini nang taparak lawan seorang ini, itu nah. Lalu ditawasuli gitu. Biasanya lakas kabul. Nah, ketika Datu Kalampayan di tanah suci tersebut, beliau tidak hanya belajar tapi juga mengajar. Jadi Datu ini termasuk daripada seorang syekh yang pernah mengajar di Masjidil Haram. Orang nang kawa mengajar di Masjidil Haram itu bukan alim-alim setengah-setengah. Itu pasti alim bujur nang kawa mengajar di Masjidil Haram. Sampai anak cucunya kaina kemudian mengajar juga di Masjidil Haram. Datunya pernah mengajar, anak cucunya pun mengajar juga. Di antara anak cucu Datu yang mengajar di Masjidil Haram, yang era-era zaman-zaman yang bisa kita lihat secara langsung foto beliau, di antaranya Guru Bangil. Guru Bangil itu belajar plus mengajar. Guru Anang Sya'rani Kampung Melayu belajar dan mengajar di Masjidil Haram. Kedua-duanya termasuk min dzurriyyati Kalampayan, termasuk dzurriyyat Datu Kalampayan. Nah, ketika sudah selesai beliau di sana, kemudian beliau melakukan perjalanan pulang ke tanah air. Tetapi ketika beliau pulang ke tanah air, beliau lebih dulu singgah di Jakarta, di tempat teman akrab beliau namanya Syekh Abdurrahman Misri Al-Betawi, orang Betawi. Syekh Abdurrahman Misri ini kainanya menurunkan keturunan anak bibinian, kemudian dikawinkan dengan seorang Habib dari Marga bin Yahya. Nah, kalau sekarang pian hendak melihat anak cucu atau keturunannya Syekh Abdurrahman Misri yang jadi ulama besar, itu ada di Jakarta, Al-Habib Bagir bin Yahya. Habib Bagir bin Yahya itu abahnya dari Marga bin Yahya, mamanya ini keturunan daripada jalurnya Syekh Abdurrahman Misri Al-Betawi. Nah, waktu Habib Bagir itu datang ke Martapura, bebuhan dalam pagar, datang mamaraki, artinya kita sambung silaturahim Datu kita bahari. Datu kami bakawan lawan Datu pian, maka ulun jar bebuhan dalam pagar hendak menyambungnya lawan pian. Nah kayak itu tuh bagus benar, bisa sambungan jadinya. Singgah Datu Kalampayan di tempatnya Syekh Abdurrahman Misri, orang Betawi nih. Pas singgah di sana itu, Datu Kalampayan menggunakan kesempatan untuk berbagai macam kebaikan, termasuk dakwah. Dan di sana Datu ada merubah beberapa masjid yang arah kiblatnya salah. Nah, termasuk dalam catatan diantaranya adalah Masjid Jembatan 5 di Jakarta. Masjid Jembatan 5 itu setelah zaman Datu berakhir dan seterusnya, zaman penjajahan Belanda apa Jepang, zaman Jepang kalau ada khilaf ya, Belanda menemui juga, Jepang menemui juga. Di zaman itu dipimpin oleh Guru Mansur, Masjid Jembatan 5 yang zaman Belanda, bukan zaman Datu lah. Guru Mansur ini teka bawah. Guru Mansur itu kalau ada khilaf kai apa Datu oleh Ustadz Yusuf Mansur. Nah, itu kayaknya ini termasuk pejuang
yang memiliki yang mengatur atau manuhai di Masjid Jembatan 5. Nah, Masjid Jembatan 5 ini arah kiblatnya bahari salah. Pas Datuk Kalampayan naik ke situ, diprotes sidin, arah kiblat buhan pian ini salah. Diputar sidin ke sebelah kanan 25 derajat, diserong ke sebelah kanan 25 derajat. Protes orang, apa dalilnya pian memindah kiblat kami? Kalau pian wani ma'alih arah kiblat, mana dalilnya pun pian? Nah, maka pada zaman itu tuh ngarannya alat kada canggih adalah nang alat pengukur nang canggih kan kada ada. Maka mau kada mau nih karamat nang keluar. Nah, maka kepada yang hadir saat itu dipersilahkan menilik dari celah-celah lobang tangan baju jubahnya Datuk Kalampayan. Ketika dilihat dari celah-celah lobang tangan baju jubahnya Datuk, itu nampak dengan jelas kelihatan Baitullah. Pakai jubah aja, angkat sidin tangan jubah nih, kelihatan di tangan sini ada Baitullah. Live streaming Mekah Al Mukarramah, langsung melihat orang natu Baitullahnya, kada salah lagi, hanya orang percaya. Kita mah angkat baju gini ketiak waran jerengau, lain urusan, lain antara wali wan wala nih lain jauh bentar. Lalu di paimaman Masjid Jembatan 5 itu betulisan di mihrabnya itu betulisan, masjid ini dipaling, arah kiblat masjid ini dipalingkan ke kanan sebanyak 25 derajat oleh Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari pada tanggal 4 Sopar 1186 Hijriah bertepatan 7 Mei 1772 Miladiyah. Sampai ini betulisan di mihrab Masjid Jembatan 5. Itu jasa-jasa Datuk Kalampayan ada di Jakarta. Oh, Masya Allah lah, kayak itu karomat sidin. Namun wayah ini nang keluar alat-alat canggih. Kita hendak maulah musalla, kita hendak maulah masjid, mau kada mau kita panggil ahlinya, ukurakan di mana arah kiblat. Manating baju tadi kita baca kelihatan, putar TV luput, di TV itu lain-lain arahnya. Kalau kita di Masjidil Haram kan nyaman, di mana aja nah sumbahnya asal melihat dan Baitullahnya selesai dah. Makanya tetap putarkan sapnya. Orang hendak menghadap ke mana di situ, sahih aja. Sejangan melegangi, melegangi sifat askar wara. Kemana kah hendak menghadap kan ini dengan ainnya, ain kiblatnya nih kita melihat Baitullah ada di hadapan. Tapi mau kita di sini mau kada mau kita mencari arahnya. Mencari arah kiblat tuh di mana? Nah, kita cari betakon lawan nang ahlinya. Dan ini mun kita kada ahli jangan coba-coba, jangan umpat ke situ luku arahnya. Karena mau beluku-lukuan harus ada dalil-dalil yang kuat. Oh, di sini arah kiblat. Oh, di sini arah kiblat. Kayak itu. Sama kita nang awal Ramadan, awal Syawal, kan kayak itu. Mun kita kada ahli jangan pindah bisa-bisa. Pokoknya aku aja puasa Ahad araya sanayan. Jurang kau apa? Sarahko aja. Kada mau nang sarahko. Orang ada ilmu kayak itu betul orang. Kada mau tasarahko agama tu mun tasarahko hancur. Hukum mula seorang. Nah, mun ada ilmu silahkan berijtihad. Oh, kami imam kami guru fulan. Beliau biasa metodenya hisab. Ya, kayak ini kami mau empati sidin. Oke lah, itu urusan bubuhan sidin. Tapi kita nang kadadan apa-apa, kita serahkan semuanya kepada ahlinya. Siapa? Pemerintah. Pemerintah tuh ahli semuaan. Karena di pemerintah tuh dikumpulkannya MUI dimasukkannya, NU, Muhammadiyah, ormas-ormas lain dikumpulkannya oleh pemerintah. Didengarkan pendapat satu persatu. Tarik kesimpulan. Apabila awal Ramadan, akhirnya awal Ramadan hari Ahad. Ada nang Sabtu, oke, nang pakai ilmu nang Sabtu silahkan, kada menyalahkan. Nah, kita pakai Ahad, 4 pemerintah silahkan, malaran sahare. Hari raya tapi imbauan orang nang Sabtu kan kenapa? Untung kada. Ibuhannya ucap guru jah salah saka sanayan ke araya. Aku joko sanayan. Pakai pak guru jah kalau koja hilal kada kelihatan. Ya biar kada kelihatan ya kok tetap hari sanayan ba hari raya. Ada nemu luwakan. Inya nang diumpati ini orang ahli kayak itu nah mun kada ahli itu usah
aduh usah diumpati kayak itu. Nah sama di zaman anak apa namanya cucu Datu nih, cucu Datu Kalampayan tuh ada namanya Mufti Haji Muhammad As'ad. Mufti Haji Muhammad As'ad ini anak oleh Syarifah Datu Kalampayan, bisi anak binian namanya Syarifah bisi anak Muhammad As'ad. Ini Muhammad As'ad ini kena mencetak Pandawa 5 wali. Haji Abu Talhah Tinggarong, Haji Abu Hamid Jompandaran Sampit, Haji Muhammad Arsyad Lamak Pagatan, Haji Ahmad Balimau, Datu Tandiran. Datu Tandiran tuh guru lah oleh paguruan oleh Datu di sini. Nah, Datu Tandiran paguruan oleh Datu Surgituan di sini. Abahnya Datu Tandiran tuh Mufti Haji Muhammad As'ad. Itu diantara karomat sidin bila ngarannya jadi mufti itu pian tugasnya kayak menteri agama, mengetok palu, puasaan kakada kaiso, hari raya kakada kaiso. Itu diantara tugas mufti zaman kerajaan Bahari itu. Datu Muhammad As'ad di bilanya akhir Sya'ban 29 Sya'ban beliau manating jubah ke langit. Bila ditating sidin jubah ke langit hilal kelihatan. Bila ada hilal kelihatan umum makan sidin. Esok kita puasaan. Itu Bahari jubah jadi tateng kau melihat hilal. Ada masuk akal. Coba pian tateng jubah pian. Kelihatan lah hilal. Ada harapan paling hilal muka lawang ke rumah hanya kelihatan. Lain hilalnya atau 50 kilo beratnya gitu. Nah, ini itu orang Bahari lah, orang Bahari. Karomat ditampayakan Allah Ta'ala. Tapi kalau kita ini alat-alat canggih itu sebagai pengganti karomat. Jadi karomat banyak dihilangkan Tuhan, nang canggih-canggih ini bermunculan. Pandir jarak jauh ada HP. Bahari kan orang langsung batin ke batin aja. Anak Tarabang ada pesawat, anak Tarabang ada helikopter. Woi nyaman juga helikopter lah. Alhamdulillah. Mulai Banjarbaru ke Batu Licin cuma 45 menit sampai. Jalan Lok Sadu mbalah. Nah set turun nyaman juga. Mudahan doakan ulun kawan nukar helikopter. Maksud ulun tuh udah apa-apa. Jadi bila undangan tuh di mana kan nyaman laju. Nyaman turun wara berpikir lagi mana. Turun di negara ini habis tarabangan benih hurang di takipai tikar nang pinggir timbuk orang jamur tuh. Gitu mun kadada keturunannya pas betale turun oleh helikopter negeri tentara kan tuh. Maka babulang bagamis turun betale. Ke acara serba pala juga dia. Kada nyaman juga bang, tercapat sedikit kayak itu nah. Ser nyaman pian. Ulun Rabu tadi tah ka Batu Licin. Rabu tadi kan pas puasaan masih puasa hidup 25 ke Batu Licin diambil mulai Banjarbaru pakai helikopter John Land kan. Ampun bos terbang situ. 2 kali tak kalap sampai dah. 2 kali tak kalap dasar nyaman di helikopter. Mudahan naiknya ada nang nukarakan nah. Karakan helikopter nyaman juga be helikopter asli pian dasar bujur. Jadi ibarat hendak capat tuh kawa kita masalah turun tuh gampang ngemene kalau gitu. Pokoknya bila kada ada keturunan sungai itu bang dah jadi anuan panitia sediakan jukung lah itu aja lagi dah. Cuma tak nyaman laju itu pakai motor bah masih gale lagi pakai mobil tuh apalagi karena macet dah ada kawa pian Allah. Biar pakai pengawalan gitu kadang-kadang ada nang kada kawa ditembus orang kamu macetan biar pengawalan bisa kada kawa tembus juga namun pakai helikopter tuh siapa menghalangi tidak ada menghalanginya jalan terus laju sampai dahan kawan ukar helikopter ada tahu ud'uni astajib lakum ya Tuhan berdoalah kepadaku pasti kabul Tuhan berjanji pasti kabul cuma capat kadanya sidin ada madahe jangan maksa. Kadang-kadang orang kadang mengerti itu aku di guru aja tuh berdoa kada kabul aja Tuhan kada ada berjanji madahkan capat nan jelas kabul bisa di dunia bisa di akhirat kabulnya mun di akhirat tuh ya berumuran sampai mati biar kada terasa kabul di dunia cuma kabul pasti kabul gitu nah orang berdoa itu ini kita nih rancak maksa bang kehendak kita na awam nih hari ini berdoa hari ini jadi kehendak bener wali kade, nabi kade, orang soleh kade maksa apa iyanya ya Allah jatuhnya aku sudah berdoa nang ke ini kade lu kabul apa salahku nang apa ini gerunum
siapa jurang kau? Nabi kah? Kadem aja. Wali jurang ada juga aja. Nah, Nabi Zakaria aja puluhan tahun minta anak hanya diberi. Seorang nabi kade, wali kade, soleh kade, paksa aja berdoa terus. Dengarilah rancak binian mana kayak itu rajin. Guru aja saban malam aku nih bangun udah berdoa, mudahan laki kutu sadar. Sampai wah ini guru 20 tahun udah bangun malam udah kabul-kabul. Nah, itu modelnya gaya maniwas loh kok. Gaya maniwas. Orang jangan nangka itu. Nya kada kabul wah ini kada ya kalau kokaina kayak itu nah. Nah inilah Datu Kalampayan lah. Jadi waktu sampai di Jakarta ada peninggalan jasa beliau berupa merubah arah kiblat. Kemudian beliau bulik ke Benua melaksanakan dakwah beliau dengan tulisan maupun dengan lisan. Dengan tulisan, dengan lisan. Tulisan beliau banyak kitab-kitab, kemudian lisan beliau selalu menyampaikan kebaikan-kebaikan sampai akhir hayatnya beliau. Nah, kemudian Datu Kalampayan sebelum meninggal dunia beliau sakit dan pada akhir usianya pada malam Selasa antara Maghrib dan Isya tanggal 6 Syawal 1227 Hijriah bertepatan 13 Oktober 1812 Miladiyah, rohnya yang suci kembali ke rahmatullah menemui sang penciptanya. 6 Syawal wafatnya Datu. Insyaallah haul puncaknya haul Datu Kalampayan pagi Sabtu ini. Hari ini hari esok Kamis, Sabtu pagi itu haul bertempat di Masjid Tuhfatur Raghibin di Desa Dalam Pagar Martapura. Malam ini haul juga di Kubah, malam esok haul, malam Sabtunya haul. Nah puncaknya kayaknya pagi Sabtu itu. Nah kemudian Datu meninggal dunia itu pada usia 105 tahun. 105 tahun waktu beliau meninggal dunia, dikuburkan, dimakamkan di kampung Kalampayan atau di Desa Kalampayan Martapura. Sampai sekarang kita bisa menyaksikan betapa hebatnya karomah beliau dan betapa luar biasanya jasa atau peninggalan beliau. Nah mudah-mudahan berkat kita mengenang akan wali-wali yang kita hauli pada malam hari ini, mudah-mudahan Allah Ta'ala mengampuni berataan dosa-dosa kita, menyehatkan badan kita, membuat kita menjadi orang yang muttaqin. Mudah-mudahan berkat wali-wali yang kita hauli malam hari ini Allah Ta'ala memberikan kita anak cucu yang saleh-salehah. Allah Ta'ala menjadikan kita sebagai orang yang istiqomah dalam kebaikan. Mudah-mudahan berkat wali-wali yang kita hauli pada malam hari ini Allah Ta'ala kabulkan berataan hajat yang hadir, juga hajatnya kaum muslimin dimanapun berada. Mudah-mudahan kita berataan kainanya apabila habis umur meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Minta radha minta halal. Inilah yang ulun sampaikan. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.